Jan Kasprowicz. Krzak dzikiej róży w ciemnych smreczynach. W ciemno smreczyńskich skał zwaliska, gdzie pawio okie drzemią stawy, krzak dzikiej róży pąs swój krwawy na plamy szarych złomów ciska. U stóp mu bujne rosną trawy, bokiem się piętrzy turnia śliska. Kosodrzewiny wężowiska poobszywały głaźne ławy. Samotny, senny, zadumany, skronie do zimnej tuli ściany, jakby się lękał tchnienia burzy. Cisza. O liście wiatr nie trąca, a tylko limba próchniejąca spoczywa obok krzaku róży. Słońce w niebieskim lśni krysztale, światłością stały się granity. Ciemno smreczyński las spowity w bladobłękitne, wiewne fale. Szumna siklawa mknie po skale, pas rozwijając srebrnolity. A przez mgły idą, przez błękity, jakby wzdychania, jakby żale. W skrytych załomach, w cichym schronie, między graniami w słońcu płonie, zatopion w szum krzak dzikiej róży. Do ścian się tuli, jakby we śnie, a obok limbę toczą pleśnie. Limbę zwaloną tchnieniem burzy. Lęki, wzdychania, rozżalenia, przenikające nieświadomy bezmiar powietrza. Hen na złomy, na blaski turnie, na ich cienia, stado się kozic rozprzestrzenia. Nadziemskich lotów ptak łakomy rozwija skrzydeł swych ogromy. Świstak gdzieś świszcze spod kamienia. A między zielska i wykroty, jak lęk, jak żal, jak dech tęsknoty, wtulił się krzak tej dzikiej róży. Przy nim ofiara, ach, zamieci. Czerwonym próchnem limba świeci, na wznak rzucona świstem burzy. O rozżalenia, o wzdychania, o tajemnicze, dziwne lęki. Ziół zapachniały, świeże pęki. Od niw liptowskich, od krywania. W dali echowe słychać grania, jakby nie z tego świata dźwięki. Płyną po rosie, co hal miękki aksamit w wilgną biel osłania. W seledyn stroją się niebiosy. Wilgotna biel wczorajszej rosy błyszczy na kwieciu dzikiej róży. A cichy powiew krople strąca na limbę, co tam próchniejąca leży zwalona wiewem burzy.